Angakpani nupi ki thamoi ngasina sagai amada hayeng sagai amada oibabu yakitra yari aisha dadi yari ngasi su sagai amagi lengdraba mo oiri wakhalgi kachin ko ya phau phaktuna thirurabasu phangaroidabu thoduk ni ngasigi pamelgi maphamdade taibangda thoklaraba akiba thoduk amani hairabasu yari yamthuna aisha ga chinglengadu sorok tu landuna moigi park tawduna khamlaga leiriba gari du ta kakhatkibadu pamel na mayek singna uhauri mamitu masing marang oina urakli chingle nangmak naso tawpham ama khangdabai kanglapat mamangduda gari du khamduna lei footpath tu da thariba ahangba phanamada changsinduna phamthai wakhal manungda de gari gumba posak amana ungduna sanari tama ichaning themgi mapau amta hogat pirosi tamo nangina khada ning themba punchigi chena jabanga moi jage ko pamel khangprek khangna namthak ne pamnabak namthak nang na hiram bo hai pumba semjin sajin bo hai ngak tane nang di miot pine megi thamoi amabu machit tana thugai bingambe mamai du non thaduna amu kapi achot awang sing du udana ba amukso phat ding thorai leiriba kanglapat ke asing bataru ba ising du ging tuna leiri bai nang na ingo do uli bali lama yam sikai nang sibu ai gi piklinga gi marup tini ko nang na duk jawba minamba maula bani ko ai nang budi warai wakal henjena khanman baduna makuk tu ngau ke tawi upai leita sekau jekau chatlaga gari da kakhali mamitu masen marang oina uchinna chin yum no badi thorakli magi ka da prap changlakpadu uraga kaidore pamel ha nangmu na sa kaidorage pamel makok tu pairaga baba kaishu dode wasi khakni hairam laga changkhige tawba bobo thuna nangbu isu thiluni hairaga chatkiba natrane kanaga kari hainarakle nintemdo baba na khara lobiro hore engak to puthage thuna hairam laga tumina changduna hipkre bobona kari amuk tawroba janu sina pung kharagi matungni machana haife wakhal ingtharak patan jaduda tapna changaktuna machagi nakda phamthai pamel du mona ma yungduna thamlaga phamduna makhong sangna tingthokduna leiri makhutuna mami jaga du khomjinduna wadi ngangda leiri tumliba machabu tapna kaujarei ipagi pamel nangbu khara ingtharabra pamel khumdana ngayhak tuminna leiruraga baba eki shudautre kanaga kaidaunoba yaure ipada tamo pamel du hawgalaktuna inti jana phamlaga kanasu kaisu taunade angang school halakpa matam oijaba bubona ngayhak wali chaladabane sor sangna hondoktuna tapna haijarei pisik piklangadege wa amata lotana leirakpa ichane aduga ngasina mapa aingonda pau haiba yadaba arotpa wafam ama nathan khakta namsinduna thamlabako ipa yam nungaite ko pamel mamit aniduna tatu yenglaga baba paudu tamba haudringai mapabu kaujaban mikupta makholdu dum nikrabani aisibo mamang mapoktuda kayamuk yamna phataba thabak tawkhibar handaki mapoksida awaba mayam ama thengna halibase bobo kaisu haide tumini yengduna lei pamel mapidu tapna taraklaga aigi bai chinglena aingon asuk chawba minamba ama tawramise kaigino bobo du ngakna kaino nupa macha wadu mayek sone nangi marup na kari tawramle ai sabo magi makuta le hore
asuk chawba minamba ama tawraga magi sagai da isabu su tinkre ai sida kari tawgadabano khangdre baba bobo du tari ba paudu da pungangak na yengduna laikre makutu chena kutum da sinduna ai gi mausibu asigu malamcha masado thak thak niktuna laikre aina sung tha thajadaba thodok ngaktani ngasi emotion na tawribase aikhoi ba mangonda kayamuk yamna lan khrabage megi mamangda maisibu thampam laikhi ga troi khoi bo si haiduna kapke phau tawrak lebo bodudi pamil tapthaduna yare baba imung sibu haina je khanna je khrabane yare chacha khrasano ai magi mayu ta kai shiyeloi macha nuksi khangdabi mabudi ai ge punchiga mari ama phau laina trabane phuk haugatuna tumina mapan da thokri gari du thodok tuna yamna thuna chatkhri bobo macha bu khamgi khanna chentorakpani adubu khamba nang haudrei chatkhibana hankri pamel mapi ta na kaptuna gari du thaurai aisa makhoi ani na yumbalaba matung toina chatuna phamkiba maphamduda khuru khudak kunna phamduna leiri James ne henja bu phakrai na takiba numitudai tenjing do mai haunu saukibani henja su thoduk tugi matung mama mapa anina ayaba pire haina harau jaduna tenjing da pau phauna bhona jabani aduna hena tenjing do asau ba moikri henja ayuki pung tarama thuimuk tarakba matamaduaini tenjing ga aroi bi wari sagi khanna mathamoi do nik nik launa ikai khangdabi amagum phone do tawjare khibani tenjing mapan da tholaktuna phone do phatpai khalai kaino nangna phone chaka chaka tawraisa yam sauna hairapa khonjil da henja du tapthaduna dada nangi thamoi da kari leiri habadudi ai khangjade adubu asumna thamoi hongkhine habadi ai khangkidabane hong bhaibu hong le kaino nupi haisidi ijat na marune nupa mana nangi punchidi loikhrabane makhata na wa hainaru drasu yare henja nang nupini wakhala du yamna khanthatriba karigino henja du kapning kapmang tawduna sauna laurai ai hojik pao dada natana khanaga sumari lenadri ai sibu sana bolo ai ki thamai hojik pao hongdri mana ibu isa sokhide sida thajadradi ai ki dugoda bano khangdre tenjing su sauna laurai nanga makhata na wari sana ba pamje henja thuna hojima unase ai dada ga hojima una ba pame tenjing yam khangauduna hairei ai kanagumbi amaga punchilai punchim ka tore ai hojikti nupi chelaba nupa ma haiba doirabane makhata na wa tholan thokna ba pamje aisu aigi lambi amada nangsu amada hojikti tokhaina baduna phagatra khale mayam marang langnare nangsu amu hana phone tarakano ngasi kisna aroi boise khangaude henja tenjing gi thauraba wa haiduda pairam liba phone du phau makha da takre kaisu haije bade gamda masadu itak thakat kiduna kappa haurai atopa lamlan ba kanada miting karan janjada magi thawai ta bu thawai ni khanjarubagi mahaira ngasi henjana phangliba magi thawai oiriba misak amana atopa lamlan bi amaga punchilai punchim tore haina machin thokna hairaklabadi kai haina makha tarugani kanada bu tainagani kanada bu wakat kani punchi basantagi kallaba nukshilakta thamoi shina tanik khangjaba natana nongmanini haukre chagani thagani kauba makai phamamda siba magum taduna leire henjadu mama ibe madude yengba ngamjada lona kapjaba natana machana bu haraune hairadi tawroida ba thabak amata lesilaktrabani adubu chin kakla ama phabu lengdana kaisu haidana tumina leisinbasidani mana pinjadriba bema nangbu jaksi khara sathoksi kai dorage henja kaisu khumda mamaido somda onchinduna leithokre mama dude pendabana omkhalakle nasado yengba ngamjeba nangbu ima hoise kaisu nuksidaba natro icha thebe nang henja mapidu tapna chentharakuna mon khangnariba khutuda pop tari mama hoida warobasu nate adubu karigino khangde
Wakal khuding tenjing na langgoy chanchilakpani. Masadu tapna hawgalaktuna kaptuna tapna haijara'e. Ima, madi nungay na leremlani ko. Nungsib imaga, nungsipan thung yautuna haraw minong lamani ko. Aina magi ta wacha tuna kapli basidi mana ubiram gadra. Nungsiba haiba wahay sida kaigi awaba haiba si yaurambino. Magi wakaluda basine aina hena pendaba. Nachasibo Begoda kaya mong yam na kahit kibabino iba. Hik-hik law na kapjara'e. Mamadu babtari. Macha na pungdong ng libapong namag mayiksing ng umahoragli. Madu hekang lakbaday masado sauning ba ama na pagre. Magidamag, icha na wabayabra. Mi masakang daba, warak taba macha. Oy jabati ba magidamag, icha na wabapagchate. Makagtaro na pabo. Mi usit taba. Maram chato, kanana simdok pike. Magi awat papumba, ichana mekatuna, laki ba na tro. Haujik ta mana kau bayabra. Tina ngange, koto. Ichil sinanga gane, ay pelane. Henja, mamagi makutu lamduna paijare. Taura roi sima. Ay dinung shirubagi mating panglubane. Mabu tajarube honay kibangagdane. Aduna singo hay na taruga busulaite. Ay boy jabati bitaki gane. Aina hotnabiki haiduna wachauna ngangsinba ai pamde aigi tachu yam suima tasna du taptharaga lao ima yengba ngamje jakse khitoirusu charulo somda pamel su wakhan na maja phongning singba sangre ongkiba amada adum ongkiba wakal amada adum tawkiba kawilangi tadana tawrakliba matawsida bobodu yamna numaijade Masu sauningi bani, adubu majadade kayamuk yamna awabaji ting piramgani. Ningthemde kiduna tumin lay, mapagi manakta sulayu yadre, purak kadra jaira kadra hainata khanduna talaykri. Bobo Siddharth yumda kauduna wari sanana basilai. Siddharth lakba numitni, Bobo na icha lakba yam nungaire. Siddharth kaisu khangjada noktuna. Aishu lake khalaga lerakli bese koirabani. Yumda thabakara chinba hekte yadaba. Bobo du Siddharth pu munna yengjaduna. Ichagi harawa minokshi uraga ipase thauna malakpagum tawre. Nangi marupti nangumna nokidaba koire. Ipa tawpham ma khangdabai ichabo mafam sida kaubane. Siddharth tu ngai hakto pungak he ngakri yam chingnana. Kaino baba bai pamel kedorage. Bobo du mapi tu thoi thokriba thaudok bomba wari liba haujare aisagi matang pumna mag Siddharth khangale Siddharth yam nungai tana leiraga wari du makha tare maso du magde hen male machagi minusiga amta khangdro bosine ai doge aisagi photo di leibra baba Bobo tu na hogat khiduna aisagi photo malak thok tu na pire photo gi mamai du hek urubade khangawdana Siddharth machinda solai Henjana trashide. Bobo mangak to hairaga. Nate. Nang ne henja hairiba nupidusu ipa khangi. Aisaga masak manabani. Thoine hene sungak ningai oide. Manaba haiside atum leramgani. Ipa na hainingbade nang marapu nang na amukta themjin biramo. Kaina phagadagi haibado nanga khanabana chumni khanbagi mafamsida kaubani babana. Siddharth wadu hek loibaga Thok ahogatuna pamel gi kada changai arumba chinta ama puduna leiramliba pamel bu yengjaraga tapna phamtharai pamel kaidore wadu khangdaba saduna hangjinjarakpani nungpal ani de loina uba phangkhrabani pamel manglamba wakal chaikri pukning wakal do taibangda amuk halaktuna tillarabaga chap manakri ithak thakana khomai ha kaisu tawdiba kai chalu nungde sida kai thabo lege hadi chumna lakpro Siddharth noksinaduna sida lakena thawina laklini ichaning themsu daba goirena sisu achobu maram amane igide nang kai dorak henda marakse nungai daba malai ba mali singna dum haina sida aisu nangi marum natro nang thawai nungai tabra handa phagi oi kai oi tawduna pamel ki mabuk ona ba themjin birakpani
Pamel haifet noklaga lay. Aigi nungaiba numitbo kaida yaukrage. Shida hena jinta bo manate. Maithong duda noklabasu ngang thorakliba khonjel gi tondude asuki matik sokle haiba khangi. Siddharthna adumai hainuni miyoi bai koisa nungaira sumlaini haiba leite. Awabasu harau harau saruk yagadabani. Pamel warona pumnamakki nungaibasu phangle. Awaba haiba posaksina piba saithing dusu khangle. Adubo haujikte ai hingnamba phautre. Piklibe chaning themna mapawat pagi kaptuna lehaugadabdugi khallaga ai siba ngamde bhai. Siddharth Pamel buning hanadanaba themjin birei. Adugumba phataba wakhaldude khanganu phate. Punchicina hingli makhaidi asiba haiba wahaido amuk hana paloidabani bhai. Miyoi bai khoi khudingmak sigadaba ngaktani. Masana lakto lairaba potuda aikhoina hana kaihaugadaba nate. Matam mana purakadaba potubu khuthektuna kanana ngainage. Nang ichaning themgi khalo. Pumnamakki khalo bhai. Magi khanbadane. Ngasi aina siba ngamte hairibase. Mama suwat, mapa suwat. Ichana aikhoibu kai haina khankene. Aikhoibu nushina solakatra. Siddharth dapna se pharise sibagi wase pallagumse aisu sininglaga leiriba punchini punchi kudingmakki thamoi kaiba wari amamam loine le habase nang kauthokana kanana sumagi wabado mingondali thuktun tamjabai wani moi khudingmak kayam chaklamgani waramgani nangi waba pumnamaksu ai khangi khangbadunani aina sunangbu thimjilibase Siddharth to mayumda halaklaba matung kai tawsige khanna lay aibu aisaga unabana chumgatra manadi sakhangda baiga kaidungna unase haibadi yarakla kari karamna singani side numituma wakhal thadare plan yatpada hairaba Siddharthni kari karamba haina tapna macha khaina khantha bahaurai amamam toine yathok bahaurai nongmani se aisawai gi thongalda lumduna leirakpase kuirabani tanja ama ipang phangdabagi wari sanaba phangdrabani adubu pungning wakhal hantade Pamel gi damaktade asi phawba mating pangbang ngamli haibadu taklagi khankibani ngairakpa potpu karigi phangloi ngaijariba mahak miyoibani tholakadaba mahaksu miyoibani animak chap mane mafam maftam amatada hingliba miyoy ngaktani numitu dukanda aisado pot ama leigadabagi tholakpa mali hanadai gari ama sum khamlaklibase ubadi urabani thoinadi wakhal oisilude khangaude mirak narak yenglaga Siddharthna tungdagi nongmai namkhiba yam tapna nakung mayada sonthangna gari daga thuro garuti gar kopsilaktungaida aisa laubagi matam phau phangkidrei yam kina gari du da kaduna phamkhre Siddharth Tondon loktok silaga achikpa mafam amada gari du thauba haurakle kaidunoi purise aisado kirabasu kina sauna hangai Siddharth thona paukhambire yengo nangbu kaisu doroi pakat kanu laubadi yare laurade na thoida mangjaba tare kiman kibana aisa su kaisu makha tarakidrei puriba mafam du da chatlagi khali asoi angam yaudana yumda halakpadi pamjakibani achikpa mafam amada gari du khangkri kumo lo gari gi thongdu hangdoraktuna Siddharth tapna hairei aisa su kirum tawduna munni yingduna kumtharakle he kumtharakpaga urei mafamdu mi tanadabagi ichikchi paksana labuk adum oikre kanasu thoina chatnadrei hena mihuldu chongkhalakpa haurei mafamsida pubirakpagi maramda aibu khanganbiyo yam tapna bebarda hairakpani Siddharth khamjileba mamaido tapna sengdoraklaga aigi ming Siddharth nang Pamel khangbra Pamel palakpaduda aisadu tu chungkhri ai Pamel gi marupne aishe gyan tare Pamel na soidana tharakpa min haibasi khangkhri aisadu yam sauna kaigi oibirabano pointe hita lakpiyo sauri badude hena sagut kadra hairaga Siddharth tapna wahang hanglai nang ichanin thembu nuksidabra aisa
masa pumba maina chubagam thokli khangauda mamitu pitana ihawrakli paukhumdi pide tapna kari makha tarakpa haina ngaiduna lei nangi na chaning thengi kokta kari khali haiba nang khangbra ning thengi phibam kari oire nangna di nungaiba sangsara amada leikhrabanina khangamaroine aisa hena masadu chingnabana pik thankri thajadana makhuldu tanik na aigi chaning them kaidore ha aigi ning them kaidorage se aigi chagi manakta chase aibu khamlano sidar machindo haipe chingkhatlaga no e nachadi nungsiba khanglaga nachabuna labna inthogtuna thambase noi nupi loini tawbro chanabi oine leibro se aisa mapi du sinthaduna ai ichabuti nungsiba masak khang atuba pal amada panchinduna leiri haibasidi noina khangbiraroi pomnama oidaba namthang oina ukrani haibadi nangna hainingeba posige wan thosigarinu ingangakna sidatu laukhalakpani aishana pomnama nungsibagire aina ichabu nungsibage aigi ichabu tekta kaidana lehaningbagi sidarcho chaliba pakhongdu karino haiba khangba ngamjei nangi wari pomba aingonda leyo se nangi na bungmakni khalaga wari du leba yaroida nangi maikai do yengdura leiriba pamel dinga si phawba nangai bangam da leiribani se hayo ibungna nangi wakatu di tabigane aisa kaptuna eki khongpam soikhi ba aran basina mandir gumlaba yumduda amuk hana khong thangjilakpa ngamaroi se hairo tabigedaba aina tare wari pumba amata chithadana leo eki tamogi mamanaba chikle haujikna lamyak police station gi SP oine pore aikoina chirida leirakpadai adum imung amagum punduna chaduna leiminarakhi tamoga chinglenga pisak piklingaidagi mamanabane asuki matik luna tinajarakpane makhoi ani ki marup oibagi maribu aini yamna kalakchabane laikai amada homin kaminarakpa mabung macha loina leiminarakhi tamo bamel jiri ki government school amada oja oiraba matung aigi lohoknaba sinkhibane da chinglendi aibu nungsi aibu khangkhide mana ibu su nungsi aina phongdorakhi matamda tamo pamel aikhui ani nungsinarapa hauраklaba matamne aina wadubu yakhide adugi mahut ibung ama oina kainadan pibiyu haina haijeki adugi matungda chinglendi nupi adum thikitre masigi matung makhoi animak infal da haigalakduna yum hongloklaga leirakpa koirakle imung ani se asuki matik loina jabani toina ehenba wakhal khanakitre nongma aisagi Facebook da message samalaki aisagi mamai hapchelaga phi thongdaba video mayam ama thajilaki kihan khanganduna kanasu haidoktana aronba mafam amada la unasi haina matam tharakli aisa ta sengna lankidabani asigumba jugo chadaba photo amata mingonda thakiba leite social media da chairaklabadi haina kibana loikre photo dugi mamai dudi aisa masamakni kanana sunatte haina thajabiraroi unafam mafamda mathanda laktrabadi ningthembo school dagi phaduna hatokani ebidasu photo si chairakani haina kihan khangalakri pamelhoi imungi mi kanasu khangandana lona hairakliba mafamduda lakli aronba hotel amagi kadani room number 111 haina kibagi matung ina nupadu sungaiduna leiramli kona thangda chinglen oiramki chinglen aisagi nupi oibigi ijatpu manghanduna loisinbikri aisa pumna maktu mangi thaudokni mayumda halaklabasu kanamta da haidoktre asum khara leiraklaba matung angang oirakpadagi chinglen gi mafamda changjakibani matam koina chinglen namabu pamel gi mafamdagi losinduna thamkrabani wari sing ase ikai hangoi belai tane liba loirakpada makhol thokna pina kapchaduna lei manakta khamliba gari duda ngaklo oiduna haukraba wari singdo ningsingduna leijeki sidat haujikte wari pumba khanglei aisa angang amasu leiri haiba khanglei amuk hana pamel khanjina ba haiba side oiraroidabani
Siddharth tapna themjinbirei. Phare. Ai wafamse kanada so haidoklaroi. Nangsu phajana leyo. Pamel kidamak icha ningtheng bidamak aina topa mama ama thiragane. Gari manungdagi hinjagi photo ama puthoktuna pirei. Aisa madu ubada ngakpana loikre. Hik hik launa kapchaduna makhutusu loinaduna hairei. Dada na ai ki chagi mittagi mapidadi tahanbirakano. Ai tamogi mafamda amukana haijabagi thongna su leitre. Adugi mahut chinduna Siddharthna mateng pangbiyu. Ichagi anaubu mama amagidamak aina haraute yamna bor pijari he. Asi haiduna Pamel gidamak Siddharth ki makhongda kaptuna khurumai. Hey, tawai dese. Ichalande haiba aina khangli basidi. Hogolo. Nong muning themga nanga so unana basinge. Masigidi chalase. Nang bu soidan thiram lagane. Hapta amagi matungni Pamel, Henja, Ningthem, makhoi ahum punna Tengnopal ki Gravy Cave da long trip amalai. Ngasai makai ani do walang ngangnade. Marak thatna Ningthem na. Mama, nang asidi aikhoi da chakrasi ko. Ikhang khangau da haidorakpa Ningthem gi waduda tapna sabi sanau ani dudi mijanare. Maithong do momon minok macha matang nokna bahonare anima. Nungsiba laktagi su nungsiba Pamuba laktagi su pamuba thamkring asidi magi thamoi ponungda. Kathokpa nungsiba haibasina nungsiba mayam maraktagi athoiba nungsiba oiramlei. Nungsibagi-damak pikliba thawai amagi-damak kathokre punchi chengjeldu. Lakliba anauba thawai dubo taram-taramna mathada konchin jaikre nungsibaduna.